khamtu Bawi nangmah kan thangṭhat ko. Zeitluk in dah na lianngan ko. Ka khamtu Bawi nangmah kan thangṭhat ko. Zeitluk in dah na lianngan ko. Fing le tlang le ramlak ah le tlang le ramlak ah ka chawh tikah Thingkung cung vate aw dawh ka theih vate aw dawh ka theih hna. Tlang sang cungin khua le ram ka vun cuan i Khua le ram ka vun cuan i Tivate le thlizil thawng ka theih hna. Thlizil thawng ka theih hna. Ka khamtu Bawi nangmah kan thangṭhat ko. Zeitluk in dah na lianngan ko. Ka khamtu Bawi nangmah kan thangṭhat ko. Zeitluk in dah na lianngan ko. Pathian nih a fapa kha zuah hin loin Fapa kha zuah hin lo keimah ca thi awkah a run thlah cang. Awkah a run thlah cang. Vailam cungah ka sualnak kha a phorh i Ka sualnak kha a phorh i Sualnak chungin ka luatnak hnga a ti. Ka luatnak hnga a ti. Ka khamtu Bawi nangmah kan thangṭhat ko. Zeitluk in dah na lianngan ko. Ka khamtu Bawi nangmah kan thangṭhat ko. Zeitluk in dah na lianngan ko. Thangṭhatnak he Khrih nih a rat Thangṭhatnak he Khrih nih a rat ṭhan tikah Lawmhnak inn ah cun a ka kalpi lai. Cun a ka kalpi lai. Khi tikah a hmai ah kun in ka biak lai. Hmai ah kun in ka biak lai. Pathian na lianngannak kha ka chim lai. Ka chim lai. Ka khamtu Bawi nangmah kan thangṭhat ko. Zeitluk in dah na lianngan ko. Ka khamtu Bawi nangmah kan thangṭhat ko. Zeitluk in dah na lianngan ko. Hakha Sport Centre Futsal Court Bawipa Pathian sinah pekchanhnak kan program chungah kan rak lut hna lai. Atu bantukin caan ṭha, caan sunglawi a kan petu kan Pathian min thangṭha ko seh. Nihin tuzing hi kanmah Emmanuel Baptist Church lawng si loin hika ah hin HBC lei in siseh, Zion lei in siseh, Olive lei in siseh, cun Bethel lei in siseh, hmunkhat te ah hi kan lentecelhnak futsal court Bawipa Pathian sin pekchanhnak chungah khan caan kan rak hmang hna lai ti kha a hmaisa te ah van langhter ka duhmi a si. Lentecelhnak kan inn Pathian sin pekchanh a si tikah kei hi dress pastor dress in ka van i tuah. Thawngṭha chim ding hi bawlung chuih design in a van i tuah. Ka van tuak tikah thawngṭha chim bantuk in hin van i tuah ve ding ka si nain pastor kan si caah tihin nang tu he past futsal court design in ra law kei tu hi pastor court in ka ra lai ti khan kan van i chimmi si ti kha van langhter kan duhmi a si. Hika hin ka pa Dennis nih cun kannih pahnih hi ingkun deuh ah caan a hmangmi kan si i kun deuh caan hmangmi hi zoh ko hna kan ti i kan dress zong kha phun dangdang in kan van hmannak si ti kha van langhter ka duhmi a si. Bible cathiang ka rel lai. Ka rel dih tikah kan hramthawknak ah Reverend Van Nuam nih kan program vialte Pathian sin apnak thlacamnak kha a rak kan ngeihpiak te lai. Cu a dih tikah cun hika Hakha Sports Center a ngeitu chungkhur khal lei sinin biachimnak, thlacam cahnak caan tawite caan nan rak hman te lai. Cu a dih tikah cun lentecelhnak lei in a kan hruaitu ka hin Pu Jacob nih caan a rak hman ve te lai, biatawi chimnak a rak ngeih ve te lai. Cu a dih tikah cun hi kan innpi, kan lentecelhnak run innpi Pathian sin pekchanhnak kha hika hin Zion in kan pa Reverend Dennis Ngun Thawng Mang nih a rak kan ngeihpiak te lai. Cu a dih tikah cun Pathian bia in thazaang peknak caan tawite kha kan chat pastor Sia Pek nih caan a rak hman te lai. Hleikhat ah thaithawh ei ding a si ko nain hika hmunhma tein thla kan rak cam cia lai i Olive in kan senior pastor Reverend F Zathang nih thla a rak kan campiak te lai. A dih tikah kan dihlak kan rak dir hna lai. Thluachuah thangṭhatnak hla kan rak sa lai i HBC lutlai pastor Reverend Dr. Thawng Hlei Thang thluachuah peknak in hi kan futsal course Pathian sin kan pekchanhnak kan program kha kan rak dihter te lai. Cathiang ka rak rel lai. Vawlei le a chung i a ummi thil vialte hi Bawipa ta an si. Vawlei le a cung i a ummi minung vialte zong hi amah ta kan si dih. Vawlei le a chung i a ummi thil vialte hi Bawipa ta an si dih. Hramthawk thlacamnak caan a si lai. Kan zapi Pathian sinah thlacam hna usih. Zeizong vialte a sertu cungnung bik a lianngan kan biakmi kan Bawipa kan Pathian. Na dawtnak na velngeihnak thawngin ni thai ni ceu dawh kan phak bel lomi le kan hmuh bel lomi hna zong dam le lawm tein na kan phakter na kan hmuhter lengah ni thaizing caan zongah atu bantuk tein nangmah na sinin a sunglawi tukmi caan ṭha caan sunglawi kan hmuh caah Bawipa hmasa bik ah na cungah kan lung aa lawm i na min kan in thangṭhat. Pathian Bawipa, ni thaizing caan i kan thil tuahmi vialte, kan program, kan sining, kan zeizong vialte hi kan chim, kan rel hlan in nangmah nih na theih dih, nangmah nih na hngalh dihmi a si. Vawleicung kan nunnak ah minung hna thluachuahnak a phunphun nangmah nih na kan pek cio. Cu bantukin a hlei tein atu ah hin blessing nu le pa Pu Thawng Kian le Pi Biabiak le chungkhar khar hna nangmah nih vawlei ah thluachuahnak na pek hna i vawleicung an nunnak ah thluachuahnak a phunphun nangmah nih na kan pek piak hna. Pumpawcawmnak a siseh, cun a dangdang ah thluachuahnak na pek hna i thu cu thluachuah na pekmi hna chungin cun atu ah hin Hakha khualipi dawhnak ding caah siseh, chungkhar khar sok tintuknak bawmchanhnak ding caah siseh, Hakha mino hna kan ṭhanchonak ding caah tiin Hakha Sports Center khuapi cu Bawipa atu ah hin an kan sakpiak, an kan remhpiak, an kan tuahpiak. Bawipa, na cungah kan lung aa lawm i a hlei tein chungkhar khar cung zongah kan i lawm. Cu bantukin na dawtmi na fale hna chungkhar khar hna zong nih hi vawlei thluachuah vialte hi Bawipa sinin kan hmuhmi a si ti fiang tein an theih an hngalh ṭhan tikah Pathian Bawipa nih thaizing atu caan zong hi nangmah an in sawm. Bawipa atu ah hin fusal khawtpi siseh, cun arhmul tuknak siseh, clinic kun tuknak pi zong hi Bawipa hika hmun le hma hin rem tuk le ṭha tuk in a kan serpiak. Cucu Bawipa kan Pathian nangmah sinin an hmuhmi si i ni thaizing caan zong ah nangmah sin kan hmuhmi cu Bawipa sinah kan pek ṭhan ding a si timi kha fiang tein an theih an hngalh tikah ni thaizing caan hi Pathian Bawipa nangmah sinah kan in pek ṭhan ni a si. Bawipa hi thil ṭha kan tuahmi vialte kan theihpiak in kan hngalhpiak law hika hmun le hma hi taksa lei in siseh thlarau lei zong in siseh mi tampi kan i tonnak le kan i hawikomhnak thluachuah kan hmuhnak kan i lawmhnak kan i nuamhnak hmun le hma a si nakhnga nangmah nih thluachuahnak kan pek piak hram ko. Ni thaizing caan zongah caan tawite chung Pathian Bawipa caan kan hmang lai. Hika caan ngeitu vialte hna pumpak pakhat cio nangmah nih kan hmang kan theih laimi kan hngalh laimi na bia na hla si hna seh. Cun hin chun i kan i hawikomhnak lente kan i celhnak cung zongah Pathian Bawipa nangmah nih kan telpi. Vawlei a si bantukin chuahsualnak, palhsualnak, hmualphonak pakhat men um lo tein sultluang lamtluang tlamtling te le sunglawi tein caan kan hman khawhnak lai kan nunnak kan caan kan sining kan zeizong vialte nangmah kut ah kan in pek. Na thiang thlarau ṭhawnnak in nangmah nih lam kan hruai law run kan umpi hram ko. Cu bia a tlam a tlin khawhnak lai a kan khamtu na fapa Bawi Jesuh Khrih min pakhat lawng bochan na sinah lunglawmhnak biachim buin thla kan cam Bawipa kan Pathian. Amen. Kan i lo chungkhur kha lei sin in siseh cun lentecelhnak lei aiawh in siseh biachimnak tete kha nan rak ngaih lai i a dih tikah Reverend Dennis Ngun Thawng Mang nih thlacamnak a rak kan ngeihpiak te lai. A dotdot tein caan hmang ding ah Bawi Khrih min kan sawm hna. Nihin nan dihlak cungah ka lawm tuk ka ruah lo pin ka hawi le ka u le pawl nan dihlak nan rak phan ding ka lawm taktak nihin ah. Nihin ah hi ka tuahmi thil hi keimah nih zeitluk hmanh tuah ning law sa ning law nanmah nih zei paoh nan tuah na kan tuahpi lo cun keimah lawng zong nih tuah ka si lo. Hi kan tuahmi thil hi kanmah Halkha ca dihlak a si. Chiatni ṭhatni pakhat kan tonnak zongah kan pastor dihlak pawl nih zeipoah a hman ngah ko timi te kha chim ka duh. Cun hika ka tuahmi chungah ka hawile pawl nih a kan tuahpiakmi cung zongah tampi kaa lawm. Nan dihlak cung kaa lawm. Na zapi te cungah pakhat nu pakhat cu kan lawmhnak bia ka chim kho lai lo nain nan zapi cungah kaa lawm tuk timi kha chim ka duh. Nihin ah hin kanmah nih zeihmanh kan tuahmi um lo. Kan u sungku nu hoi hna cu Thantlang an inn tlang natein tuan te khan hotel rak zoh lio khan sia cu nanmah ca ka chiah ko a kan ti lengmang i a cawngtu zong kha rethei ngai an um i mah cucun sungkunu hoi hna cu kum lei ah cun upa ngai si cang natein amah nih siaherh tuk in hotel nan dih tikah cun a ti hotel cu tuan ah a dih kho ding si lo kan ram zong a ṭhat lo caah hin hika full kun kan dih tu ah siseh kan ti natein kan ti mah cu tu hin tlam zong tling tuk lo natein tenit kun zong i lim ta lawlaw seh tlamtling deuh a si ko seh ka ti khan sia zong cu a congh khalhtu kha an i harh ve cu thong an i khan tuzarh a si ko seh ti peng i tuzarh hi kan tuahnak si ka nu sungkunu ca hrimhrim zong kum upat lei si caah ngandamnak nun khuasau chinnak a hmuh khawh nakhnga ka nu sungkunu ca zongah thla nan kan campiak lai timi kha ka duh. Cun Pa Ci hi tinam kan hawipa a pha deuh rih rua lo. Pa Ci hi zei paoh tinam lei ah motor pakhat khat kan ton zongah Khika khin ṭawan a rak kan lakpiaktu kan fa kan nau pawl motor mawng pawl a rak zohkhenhtu peng hna si bu ah hika nan luh cun a vei ka siarem lo a ti vok pakhat te aa thawh ve. Cu mawngmawng si, thim tete an si. Cun vei sui tete an si. Vei maw sui le a ṭhai zong an si. Mah nih cun van i thawh cio kanmah nih zeihmanh kan dihmi um lo. Anmah tuahpiakmi lawng te si, hawikom dawtnak lawng te si. Cucaah Hniang nih Pa Chum nih ee thih hlan ah ee hotel a dih cun ee ti ko nak kha. Ah Hniang a tam tuk cang. Tutan cun ram zong a ṭha lai i Pa Chum nih rak i timhmi si ko hmanh sehlaw ram a ṭhat tikah kan tuah ṭhan te lai, nannih cu um rih ko law ka ti. Pa Chum bia-el cu ka duh lo ee ti. Mah khan Pa Hniang te cu ka let hna. Pa Sui zong nih zan hniarlawn a va kal i Pa Sui rak kiar ko. A zei si zongah hmailei ah pei caan tampi cu atu cu mi tampi zong kan sawm hna lai lo. Thawng nih mi tampi sawm zong atu lio khua caan cun kannih lei hi umkalnak a har deuh caah hin hawi zong tampi sawm zongah thinphang si mah cun hawi tlawmpal te lawng hi ca zong kan tuah lai lo kan sawm hna lai i a ra khomi cu lo cu lungretheih lio caan si hohmanh mi hmaikhap lo an ra cio lai i ṭihnung ee a ti i mah ca cu kanmah nih hin an kan dawtnak hi kan cham kho hna lai lo. Bawipa tu nih an rianṭuannak cio le an saunak ding ca an rianṭuannak cung cio Pathian nih thluachuah pe ko hna seh timi ka chim ka duh. Mong Mong zong nih ua pakhat a kan thawhpiak i hawi dawtnak lawng te kanmah nih pakhat hmanh hi kan chuahmi zong um lo hawikom dawtnak lawng te kanmah nih kan kan in thawhnak pakhat hmanh um lo natin hawi nih an kan dawt tuk vawleicung hika hin ngeihmi zong hi kan nei lo timi hin kan nei lo natin ngeih lomi zong hi kan nei lo ti khan ka ruah tawn keimah nih cun bia ti cun kan kut cungah tangka hlumpi um lo nain thil pakhat hi hotel hi kan i tim i a um chom te tein kan zalh i kan sak. Hika zong hi cu ṭawngkun hi tangka um chom tete nih ding an bet. Lungrualnak hin tam tuk dih a inn zat nawn hi lungrualnak hi an dih lengmang. Mah cucu si vei zong cu ṭawngkun cu kan van lim. Mah cucu atu hi pi zong hi kan van lim i kanmah nih thil ti khawhnak pakhat hmanh zeihmanh um lo. Bawipa dawtnak lawng te si caah hin lunglawmhnak bia kha makhan in kan chimpiak lai. Cu a kan dawtu caah khan thla in kan campiak lai timi kha ka duh. Zei hawikom sinah nan bawi hika a rami lente aa celhmi aa nuam nan i nuamhnak si khawh nakhnga ti mei ral Pathian ral minung ral zeizong ṭih awk ral phun zakip hin Bawipa nih rak kan veng ko seh timi kha duh. Nan zate cung kan i lawm tuk. Cun tuthla ni 16 ni hi blessing hi kum 20 le kum li a tlinmi si cang la. Blessing ca zong ah khan thla rak kan campiak law Mercy zong a siang kainak tlamtling an unau in tlamtling tein kai khawh ngai. Amah cu khika khin sailam hna kan sok ve lai tiah nan sok lai lo. Hika hin pei nan tlun lai rian tampi um cu ka ti hna. Sailam zong an sok lai unau blessing hi master kai lio. Mercy hi high school le khawle a peh lio an pahnih ca te zong hin thla kan campiak. Cun kan sin i rianṭuanmi hi kan nau le tampi an um i mah hna zong hi tlamtling tein ngandamnak daw te le rem te kan um khawh nakhnga leitak siseh tikir cu kan lim cang leitak siseh Zion siseh i sukhuan dennak phun zakip in Bawipa nih a kan kilven i tlamtling tein a biakinn thiang zong kan lim khawh nak lai timi te kha rak kan campiak chih seh. Fusel kum vei si ko nan ka duhmi paoh ka chim dih i rak ka ngaithiam ko timi kha chim ka duh tampi ka lawm. Siacun keimah sport lei in tlawmpal ka rak chim ve lai. Mah kha lut cang ko. Nei te kan chim duh hlah. Siacun thang deuh in ka vun chim ko lai i hi bantuk sunglawi tukmi caan ah ka chimnak caan ṭha tampi ka lawm ti kha vun chim ka duh. Caan ni ah blessing pa nih khan sport lei in tlawmpal mi pahnih cu rian a vun ka chim le zeidah ka chim hnga ka ti ruah ka har i sihmanhsehlaw bantukin sunglawi tuk in cun Hakha dawtnak cun mipi tiah cun mi vialte dawtnak lungthin he tuahmi caan sunglawi ah ve cu a sunglawi tukmi sa khan kha hi caan a ngei le chia hi kan ngei cio hna nain kan ngei le chia hi kan hmannak he aa dang cio hna. Chungah cun a bik in blessing pa te chungkhar cung kan i lawm tuk ti kha vun chim ka duh. Kan ngei kan chia kha duhnak bawm hman khawh a si ko. Sihmanhsehlaw ni caan ah mah ngei le chia kha dinti ah cun mi vialte lawng si loin atu a chim cang bantukin a zeikum caah hman dingin hi bantuk inn le lopi a kan sak piak tik hin kan i lawm tuk ti kha an chungkhar cungah kan chimnak ding a si. Pahnihnak ah lentecelhnak kong he pehtlai in kan chim ka duhmi cu nan theih bantukin Hakha hi lentecelhnak ground hi zoh cio law tampi ka ngei lo. Atu ah a min zong ah vun chimnak khan a fiang tein vun chim kho lo i Hakha Sport Campus Campus Center ti hna i minung pakhat nih hi bantukin hmunkhat pi ah hmun atu ah angsa ni pathum ka ti lai cu te amah nih chimnak hna cun thim hmanh khi vun tuah ṭhan ding khi ti tuahnak a ngei i hi bantukin angsa ni pathum te hna vun celh khawh ding program hna a vun tuah khawh mi cu kan i lawm tuk kha chim ka duhmi si. Cozah hmanh nih hin tuah khawh lomi thil a si. Mah tluk i phaisa tampi dih in a kan tuah piak hin kan i lawm tuk kha vun chim ṭhan ka duhmi si. Cun pahnihnak ah chim ka duhmi cu si tiah cun lente kan i celh tikah lentecelh kong hi pehtlai in vun chim ka duhmi cu akasa timi cu capo biatak zong nan chimmi cu aa mitmi lawng in i celh ti si a si lo tak ahcun thazaang ngeimi i celh si akasa timi cu aa si le luma kasa ra ti si tak ahcun thazaang ngei lo cun celh kho si lo cu bantukin hi caan ah lente aa celhmi vialte zong thazaang ngeimi lawng te kan si hna i thazaang kan ngeihmi vialte hi kanmah pumpak ca zong a si kan society ca zong si kan ram ca zong si timi te khan te celh khawh kan i zuam hna ti kha a pahnihnak ah vun chim ta duh si. Cun lente kan i celh tikah hin nih a chuahpi mi tampi um. Pakhatnak bik ah ngandamnak hi a si pakhatnak cu. Lente kan i celh ruang kan ngandam. Cun lente aa celhmi hi midang nakin an tikpak zong ṭha deuh, an thluak zong ṭha deuh ti khi si. Cu min hmuh cu dong kan duhmi khi si ti. Pakhat si. Pathumnak ah hawikom tampi kan ngei. Ti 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 ruang ti. Kan hngalh lomi hna nih tampi nih kan hngalh. Hawikom tampi kan ngei. Cun pakhat pakhat hi fellowship te le cu ti i theihthiamnak hi a chuahpi mi a si. Cun pakhat le pakhat remnak a chuahpi. Ram le ram zong a remtertu hi sport a si. Cun sport nih hin miaknak tampi a chuahpi um timi zong kha thei cio zong kha pahnihnak pathumnak ah kan chim kan duh. Cun a palinak ah chim ka duhmi cu a si ti cun tinte kan i celh tikah zulhphung tampi um. Cu chung zongah a biapi bikmi cu hi lentecelhnak kan luh tikah hin a thin hrim a hau. Cun aa dawh a hau, a nuamh a hau timi khi vun chim ta duhmi si. Cu a thianhlim khawhnak hnga ca cun a lente aa celhmi vialte kan ṭuan lo si. Kawlram nih kan doh kho lomi cu si guya bak si ko. Guya bak hi kan doh kho lo phun hmanh ah. Kan duhnak ko kan chak. Fihnung bik zong si fawn. Cun kuak fihnung taktak. Mah pahnih cun a dangdang du hei te pawl zong tete a um ko lai nain a bik cu mah pahnih. Cuacun tinte kan i zelh tikah atu tennis court zong um, ṭong zong um, cun futsal court zong um i tinte aa celhmi hrim nih hin cun cu vialte cu kan hmun chungkhar mah te kan thim hau. Hihi inn le lo tangka tampi dih na kan sak piakmi a si. Duhpawn kan hman le ti kha a phung si lo i thianghlim tein kanmah zong nih kan i zuam ve hau. Kanmah angsa yun si, kanmah court a si timi lungput te khan hmang cio hna zong kha forh kan hna si. Donghnak bik ah vun chim ka duhmi cu hi caan ah hi bantukin a sunglawi tukmi Training court a si zongah futsal court a si zongah Chittagong court zongah kan tuahpiakmi cungah kan i lawm i hi kan court vialte hi tlamtling tein, tha tein, him tein, thianghlim tein hman khawh kha i zuam cio hna si ti kha donghnak bik ah vun chim ka duhmi si. Pathian tu nih Lesil pa le chungkhar zong tin lamhruai chin hna selaw miphun le ram caah hmang chin ko hna seh ti kha chim ka donghnak tampi ka lawm. Thla kan cam hna lai. Kan Pathian lei le van a sertu, a chung i ummi Hillary minung vialte zong a kan ser i a ngeitu Pathian a si. Nihin ni ah nangmah ngeihmi zeizong vialte hi a sang bik i a zohkhenhtu le aa dawhtertu dingah minung hna zong na kan ser i ṭuanvo na kan pekmi kan si lio caan ah Bawipa hlawktu kan si caan tampi a um. A mui a chiattertu kan siter caan tampi a ummi chungin nangmah nih na kan ngaihthiam i a ṭha lei panh khotu sinak zong lam na kan onh zungzal. Kan mit kan hmaika te ah na thluachuah mithmuh kuttongh zongin na kan tincotermi vialte ruangah kan i lawm tuk. Na min thangṭhat in thla kan cam. Cu bantuk lakah nihin ni i kan hmuhmi hi vialte kan ngan a damnak ding, midang caah, Khrihfabu caah, na ram caah, miphun caah ṭhahnem santlai i kan nunnak hna zong kan hman khawh i ngan a dammi le lungthin a dammi le thlarau lei in a dammi sinak in mi ṭhahnem mi santlai kan sinak ding tiang rian ṭha ṭuantu Pathian na sinak kut zong kan tinco ṭhan. Kan i lawm tuk na min kan in thangṭhat fawn. Kan Pa kan Pathian cu bantuk lakah cun hi hmun te ah hin blessing nulepa innchungkhar hna a bawmchantu vialte hna na hman i Bawipa kan Lairam khualipi Halkha khualipi muisam a langhtertu khualipi muisam a dawhtertu dirhmun le minung hna zong miṭha deuh Bawipa mi ngandam deuh mi ṭhawng deuh mi santlai deuh kan chuahnak ding ca tiang ruahchannak a kan petu hi bantukin lentecelhnak center tiang nangmah nih rianṭuan khawhnak na pekmi cungah kan i lawm tuk. Kan hrampi Pathian nangmah na si ti kan philh lo. Na min kan in thangṭhat ko. Kan Pa kan Pathian, kan chan le kan caan a har. Detkhawtnak a phunphun lakah kan um. Sihmanhsehlaw kha vialte kha dawnkhantu ah chia loin zapi caah zeidah kan ṭhathnemh deuh lai tiin an tawlrelnak le an khuakhannak vialte hi bawmchantu le an caah thil ṭha tuahtu hna na hman i mithmuh kuttongh in nihin ni zongah hin futsal court hna zong kan hun hmuh ṭhan. Kan i lawm tuk. Hi vialte a sertu Pathian nangmah na si bantukin hi futsal court siseh, badminton court siseh, nangmah kut chungah kan rak chiah. A tang rihmi tennis court siseh, hotel rianṭuannak ding le a dangdang rianṭuannak ding vialte hna zong tlamtlinnak nangmah kut chung i ummi na kan tincoternak ding caah na sinah thla kan cam. Kan Pa kan Pathian, hi hmun hi vawlei hi nangmah nih thluachuah pe law, leirim thiang leirim ṭha na canter bantukin an sakmi inn le lo le hmun le hma vialte hna zong hi nangmah nih na dop tlaihpiak i nangmah sunpar letngannak caah a fekmi a hmunmi, a dawhmi, a ṭhami, mi tampi fuhpanhmi a sinak ding ca zongah thla kan cam. Vawlei i a hrawk khotu ti le mei, thli le ruah, kuan le zian, misual kut zongin nangmah nih him tein chia hram ko tiah na kut chungah a thar in kan in pek. Nihin ni in hman a si cang lai. Man tik zongah a hmangtu tampi hna kan pum ngan a dam tiang lawng a si lo. Pakhat le pakhat pehtlaihnak ṭha a kan ngeihtertu, dawtnak in pakhat le pakhat hawikomhnak ṭha a kan ngeihtertu, khuachung ah miṭha tampi a chuahtertu, miṭhawng tampi a chuahtertu, lungput ṭha tampi a chuahtertu, midang hawikomh thiammi mi tampi a chuahtertu, khuakhat le khuakhat, ramkhat le ramkhat tiang pehtlaihnak ṭha a ngeihtertu, hmun le hma hmanmi lentecelhnak ah na canternak ding na kut chungah zeizong vialte kan rak chiah. Cu bantukin a hmangtu pumpak cio zong nih hi inn le lo, hi hmun le hma aa dawhnak ding caah, a ṭhatnak ding caah muisam ṭha tein keng in caan saupi hman khawhmi a sinak ding caah ṭuanvo kan ngeihmi tete zong philh lo tein Bawipa kan pumpak rian zongah teirial te i rian a ṭuan i a hmang thiamtu kan si cio nak ding ca zongah na sinah thla kan cam. Nihin ni ah hi bantukin thil a hung chuah khawh hi lungput ruangah a si. Kan ngeihmi thil hi kanmah ca te lawng si hlah seh, mi ca zongah ṭhathnemnak pe seh, khua le ram a dawhtertu si ve seh, pakhat le pakhat pehtlaihnak ṭha, pakhat le pakhat ngandamnak a chuahpitu ah cang seh ti i lungput ṭha zong hi nangmah nih chinchiah law techin fapa tiang kan cawnmi lungput ah cang hram ko seh. Cu bantukin innchungkhar zong thluan a chuah bantukin bawmchantu vialte zong nangmah nih philh hna hlah, thluachuah pe hram ko hna. Nihin ni in hi khawt zong hman a si cang lai, ningcang te hmanmi, aa dawhmi a ṭhami, pakhat le pakhat Bawipa nangmah chung i dawtnak hi a fehtertu hmanmi ah cang hram ko seh tiah na kut chungah kan in chanh ko. Nihin ni ah hi bantukin nangmah hmaika lawmhthawinak an tuah i onnak program an tuahnak chungah bawmchantu ṭanpitu tuah tampi an um. Cu hna lakah a bik in sungku hna nu hna zong kan philh lo. An innchungkhar thluachuah pe, kum le khua in upat lei panh hmanh sehlaw a nunnak thlum al tein a tang rih rihmi zong nangmah nih hmang hram ko tiah thla kan cam. Cu bantukin tinam lei in pa Cite innchungkhar si hna seh, hika in Mawngmawng te innchungkhar, Thiam tete innchungkhar, Sui tete innchungkhar, Maw Sui te Maw Ṭhai te innchungkhar, a dangdang vialte zong dawtnak an langhtermi le pakhat le pakhat pehtlaihnak an ngeihmi vialte hi anmah karlak i dawtnak lawng si loin mi tampi caah dawtnak a chuahpitu le a ṭhantertu ah cang hram seh. Nangmah nih innchungkhar cham khawh lomi vawlei thluachuah van thluachuah na ngeihmi in cham hna law hmailei zongah mi tampi bawmchantu le mi tampi a caah mi ṭhahnem mi santlai ah canter cio ko hna tiah thla kan cam. Pu Thawng Kian le Pu Biak Zi siseh an innchungkhar le bawmchantu vialte thluachuah na pek bantukin atu ah USA lei i ummi an fale zong nang nih thluachuah pe hram ko. Blessing zong tuthla ni 16 ah kum 24 a tling lai. Bawipa a cawnnak lawng a si lo. Nangmah nih kut tlaih rian na pek, mi tampi bawm khotu ah na canter kan i lawmh bantukin hmailei zungah a nunnak lamthluan nangmah nih hruai law a nau Mercy zong cu bantukin hruai, an cawnnak zongah khua ong pemter, dam le lawm tein thawngṭha theih lawng si lo, teinak he Bawipa mi caah ṭhahnem santlai ram caah mi ṭhahnem santlai ah canter cio ko hna. Nihin ni ah hi hmun ah a rami vialte le bawmtu le dawtu vialte zong thluachuah na pek i hmailei ah hi hmun hi hma hi hi vawlei hi inn le lo thil le ri vialte zong a ṭhatnak ding caah bawmchantu pakhat cio dawtnak in pakhat le pakhat pehtlaihnak ṭha a ngeimi kan si cio nak ding caah khua kan chuah cio hram ko tiah Jesuh Khrih min in thla kan cam kan Pathian. Amen. Baibal Cathiang ka hun rel lai. Salm number 50, caang 14nak. Pathian sinah lawmhnak chim cu nan raithawinak siseh law, lianngan bik cu kan in pek lai tiah nan i kammi pekchanh awk vialte kha pe ṭhan ko u. Pathian sinah lawmhnak chim cu nan raithawinak siseh. Cathiang kan relmi thar in Bawipa nih thlua kan chuahpiak ko seh. Amen. Nihin ah Blessing nu le pa nih kan miphun caah, kan khuapi caah innlopi rian lentecelhnak innlopi a kan sakpiakmi pekchanhnak chungah Pathian sinah lunglawmh raithawinak chungah kan i tel kho dih hna i atu bantukin thlacamnak te he Bawipa sinah apnak pekchanhnak kan tuah khawh caah kan i lawm. Pathian min kan thangṭhat. Blessing nu le pa nan cungah kan i lawm tuk ti zong kha kan dihlak aiawh in van chim kan duh. Nan rianṭuanmi vialte an min chim awk ṭha ṭung lo i a kan dirkamhtu vialte cung zongah lunglawmhnak tampi kan nei. Kan khua kan ram a dawhtertu a si. Pathian nih a sunparnak caah hmang seh, kan miphun iangneihnak le damnak le lawmhnak caah hmang ko seh ti kha kan dihlak nih kan chim duh ciomi si. Keimah bantuk a biachim nan duh cio lai i chim awk le ṭha fawn lo le kan i lawm tinak ah tlawmpal te kan kut kan van beng ta dih cio tuah hna lah. Cucu nai Sport Center kan peknak lawmhnak cun Blessing nu le pa le hawile vialte sin i a rianṭuantu vialte sin i an fale sin i kan i lawmhnak langhternak a si. Vei ah vawleicung ah hin Essay timi zei kan ti lai sa si sa kong Laiholh in ka thei sisai lo mu khi cabia ṭialnak zuamnak khi an tuah i cu chungah cun college pakhat nih a neih awk a simi tam bik in a thomh khotu kha fak tam bik pek ding si le an i zuam cio i college pakhat a ṭhatnak ding ahcun ee library ah cauk tampi a neih a hau ti bantuk hmunhma kaupi neih a hau ti bantuk saza ṭha ṭha tampi neih a hau ti bantuk tangka tampi neih a hau ti bantuk pawl khi an ṭial cio i asinain pakhatnak laksawng a hmumi cu zeidah a si ti ahcun college sianginn ah ai tel chihmi sports center lentecelhnak a sak chih awk a si, a tel ve awk a si timi capar nih khan pakhatnak a hmuh ti seh. Zeicahtiah cun sianginn kainak ah hin lentecelhnak hi a cawn cun an cawng lo nain nunnak ah rak biapi tukmi si. Cu bantuk cu kan ram zong nih hin a hal bak in a halmi si a neih zong kan nei kho sisai lo i Aizawl khua khi minung tingli dengmang ummi an si. Kan i Halkha hi thong 30 le 40 karlak ah a ummi kan si i hi a ratio in tuak ahcun Aizawl nakin Hakha hin tennis court a tam deuh. Le Aizawl hi an rum ngai kan ti ko nain Mizo hi an rum ngai kan ti ko nain rum tahnak pakhat ah miphun rum tahnak pakhat ah a biapi ngaimi cu lentecelhnak zeitluk in dah um khawh ve ti hi vawleipi nih a tah ning si. Tahchunhnak pakhat tein van la rih ning law Kawlram ah hin international standard a phanmi khi zei kan ti hnga kauti kun mu golf he club pawl maw silole golf course pawl hi international level a phanmi pahra hnga maw Kawlram ah hin golf a tu balmi nih nan theih lai pahra pahra hmanh ka zum lo pakhat lawng te. America ram i Arizona pine i Phoenix timi khua pakhat lawng ah khin international level a phanmi 100 um. Tuak hmanh zeitluk thla kan i dan tim mu. Phoenix khua lawng khin zakhat do um cu. Le ramrum ramṭha timi tahfung ah hin lentecelhnak hi a rak biapi taktakmi si. Atu tennis court, futsal court tete Mongmong nih a kan sakpiakmi, cun Thangpi nih a kan sakpiakmi lam cu kan hmang kho ti lo. HBC nih an kan tuahpiak. Atu hika hmun ah atu um. Tennis court tete ah le atu chak ah hin a van um lai. CCU um ve. Hakha Thar ah khin pakhat um. RC biakinn pawng te RC ah khin a hme te um ve le khi cun hmang tuk ti rua lo dah ka ti. Cun Hakha tennis court pi cu nan hngalhmi si. Pathian nih a kan zaangfah i catawng tuknak zong cu ka hin nganpi kan nei. Cucun mulung le lunglam cu zeitiawk Hakha kan neihmi cu hman awk ṭha lo. Maw a um lo dingmi tu an um ka chim ti lai lo mu ka pawl kha cu. Le Pathian nih a kan zaangfah i blessing nu le pa hmang ve in te kan miphun ah bantuk inn ṭha pipi rianṭuannak lentecelhnak hmunhma kan neih khawhmi kan i lawmh ning ti awk ṭha si lo. Pathian min zong kan thangṭhat i Bawipa Pathian nih hmang chin lengmang seh. Thlacamtu zong nih cam bantukin hihi kan i lawmhnak ah kan hman hna lai, kan damnak zong kan hman hna lai. Pathian nih kan veng hram seh law i khawn i dennak le sopawtnak le ningcang lo khuasaknak hmun ah a cannak hnga lo Pathian nih kan ven piak hram seh law porhlawt ruamkainak zong nih hna a hnawh lomi lentecelhnak hmun le hma rianṭuannak a si ve ding a si. Cun atu lio hi a van a van i tong thiam ngai tiah ka ruah. Atu vawlei cungah zeidah an tuah lio? Nu pawl van chim tuah. Tu lio vawlei cung pi ah zeidah an tuah lio si? Pintit ram ah zeidah an tuah? Ha? Ah, tari nan zoh lo. Ni ta chim ning tuah zeidah an tuah lio si? Ha? Olympic an tuah lio si le cu Hakha Olympic kan tuah ve tinak si. Maw khakha a biapi tukmi si. Pathian nih a kan zaangfah i cu bantuk tuah khawh ve nak dingah hmunhma a hau i atu ah Pu Jacob zong nih ti bantukin an chawn va, an fim an thiamnak, an siaherhnak kha titsa in a hung lang ve cang i nihin ah kan hman cang lai. Kan i lawm tuk, Bawipa nih hmang chin lengmang seh law. Tua Baibal ca kan rel bantukin an hmuan tonmi ni khat tete hi Pathian sin i pekchanh hmasa lo kha an in duh ve balmi si lo caah tu kan nih vialte hi an tehte kan si ve, a lawmhpitu kan si ve. E, Pathian nih kanmah nak hmanh in a kan lawmhpi lai tiah kan zumh i hi kan i lawmhnak hi Pathian sinah phan ko seh ti kha van chim kan duh. Donghnak bia pakhat te van chim ka duhmi um. Zeidah si ti ahcun blessing nu le pa hi ka zoh ve lengmang hna tikah Pathian nih thluachuah ngai ko hna tiah ka ruah. I atu tiang an lamthluan an kalnak zong ah hin Pathian nih hin rian hi a khanh a khinh chin lengmang hna, ṭuanvo hi a pek chin lengmang hna tiah ka ruah ko. A dang zong nih nan ruah ve la tiah ka zumh. Kan Baibal cauk ah khin Bawi Jesuh nih bia chimmi ah khin khi chawkhengtu ṭha zumh-awk tlak a simi Mirang holh cun stewards an timi maw banda thingkong timi muisam langhternak ah hin thong nga pekmi um, thong hnih pekmi um, thong khat pekmi an um i thong nga pekmi nih a dang thong nga chuahter i Bawipa nih a lawmh. Thong hnih pekmi zong nih a dang thong hnih bak a chuahpi tikah Bawipa nih a lawmh. Sinain thong khat pekmi nih khan cun vawlei ah a va phum le man nei lo ah a can tikah hatcang i rial in khualeng ah hlonh siseh ti tiang in Bawipa nih a ti i blessing nu le pa hi pastor a si hleng ṭung lomi ah cun biakinn sa cem an si ve rua dah ka ti. Le a pastor theng nih cun va sa hlei lo le mu. Le ka hei langhter duhmi cu anmah pumpak i rian an ṭuannak lawng si loin khi Khrihfabu lei rian kan ṭuannak, miphun rian kan ṭuannak, miphun innsaknak, miphun vanpang sak pakhat si ve cu mu. Bantuk ah hin Pathian nih rian an khinhmi hna hi i lawm bak uh ti zong hi ka duhmi si. Cun hihi kan dihlak zong nih lawmhpi fawn hna usih ti hi ka lungthin ah a um ngaimi si. Zeicah rian tampi chap chinmi ṭuanvo la khotu ah zumh awk tlak in a kalmi nan sinak hi nihin ah kan rak temmi si ve i cucu nan i lawmhnak si ve seh law kan in lawmhpi vi zong si ve hna seh ti kha donghnak ah tawi tein thazaang pek kan duhmi hna si. Kan dihlak ca Bawipa nih thlua kan chuahpiak ko seh. Amen. Thlacam sih. Nihin chun ah thluachuah a kan rel thiamtertu Bawipa nangmah na si caan na min thiang kan in thangṭhat. Inn ṭhaṭha, motor ṭhaṭha hna hi Laimi nih video chung lawngah kan rak hmuh i miphun dang le ramdang ngeihmi lawngah caan saupi kan rak hmuh, kan rak ruahmi a si. Sihmanhsehlaw Laimi hi chikkhat te ah nangmah nih na kan ṭhanchopi kan Hakhuapi a vun dawhtertu dingah Blessing nu le pa innchungkhar nih nihin ni hi tluk i inn le lo kan hmuhmi kanmah ta si lo, Bawipa ta a si tiah nangmah mithmai an kan hoihpi bantukin an hawikom dawtnak in siseh, anmah tha le zaang in siseh, chungṭuantu retheihnak in siseh, kannih vialte nih kan hmanṭi dingmi na thluachuah ti le rawl zong pumpak kan ca cio ah kanmah thisen le thazaang he aa rem aa tlak in kan hman cio i na fale hi nihin ni tiang lawng si loin hmailei zongah khualtlung salam an ngeih tikah siseh, hawi le kom he an i ton tikah siseh, mi vialte ca kut a samh kho le paw khimter kho le hna ngamter kho in chungkhar an si khawh naklai thluachuah a liam in pe zungzal ko hna tiah kan Bawipa Jesuh min lunglawm in thla kan cam kan Pa Pathian. Amen. Kan lentecelhnak, kan innpi Pathian sin kan pekchanhnak kan program a dih lei ah kan kal. Nu le pa cungah ka lawmh. Nu le pa an ngan dam ko seh. U can zong si, pa can zong si, a zei phun ca zong a si. Tu le fale rualchan cingla caah min saunak le ngandamnak thluachuah Pathian nih hmailei zong a pe chin ko hna seh timi te kha ka lawmhnak bia ka sim. Eh, nihin cu lunglum awk taktak si. Nihin cu Pu Thawng Kian le a chungkhar nih Hakha ṭha taktakmi futsal lentecelhnak a kan tuahpiak i stadium ṭha taktakmi a kan tuahpiak i nihin hi Pathian sinah pekchanhnak kan tuah ni a si i kan rak kai kho ve. Hakha khualipi a dawhtertu, a cawisangtu, cun Hakha khualipi i kan mino upa hika nuam te lentecelhnak si tikah hin kan i lawm taktak. Hi nih hin tampi minung ṭhanchonak zong khuaram ṭhanchonak zong tampi a kan bawmh lai timi hi ka zumh caah anmah a ngeitu Pu Thawng Kian le chungkhar cungah siseh hika i thla kan campiaktu kan pastor te le Hakhapi dihlak cungah hika a phanmi dihlak cungah hin lunglawmhnak bia tawite ka vun chim ve. Nan zapi cungah lunglawmhnak tampi ka ngei. Kha ni ah hin atu bantuk te hin blessing nu le pa le Pi Pu Thawng Kian le Pi Biak Zi le chungkhar khar hna nih hika Hakha khualipi ṭhanchonak ding le mino hna kan ṭhanchonak ding caah inn nganpi a kan sakpiak caah hin a hlei tein biaknak lei siseh cun vawlei lei zong in kan i lawm. Hakha mino lei zong in kan i lawm. Hika hmun le hma hi thlarau lei zong in siseh cun a hlei in Hakha mino hna nih kan ṭhanchonak le Bawipa sunparnak lianngannak caah a si khawh nakhnga Pathian nih thluachuahnak kan pekpiak hram ko seh. A hlei in Hakha khualipi dawhnak le ṭhanchonak ding caah a kan sakpiakmi si caah hin hlei tein an chungkhar khar cungah kan i lawm tuk timi kha vun chim ta ka duhmi si. Aa lawm tuk. Khoi zat. Khoi li. Khoi li. Kan li kan si le. Tennis. Nan khoi min pawl. Ah, tennis siampa tili. HBC mino rual kan se kan su e. Nan ni kha zei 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 khoi. Siampa tili kan se HBC mino lam i. Samrang mi cu thi na sa ti kha. Samrang mi cu nga ti lo ti kha. Eh, nulei thu min ti. Ah, si. Ni cu lawm ni, lawm ni si. Lawm te caan mai kan i tim ko hi. Si ni le pa, thawng in. HBC na rual u. Thank you. Ni hmai kan khap ti lai lo. Kawl khat kan kawl lo kan lawi dih lai ko khi. Kawl kawl dih. Hey. Hi zei le zei dah cu? Tennis le HBC. HBC le pe Tennis tennis le HBC mino. HBC mino he sen me. HBC he. deuh. Atu ahodah a tei? Finish, finish. 2-1 te. Kan show la. Duma nang chan na nei lama. Kan ei le. Ka lawm kan ei lo le. Ya ka le ka le. Nizan chun a ka soi chek ni si he. An chun an lang lo ti sul lai. A zawk thluahmah hei ka hi. Ei cang. Kan. Hi siangpa le Siangpa tali le rual u. Rual u. Ma siangpa tali cu ka pe sibawi te. Ko za sang. Kol ruk kol khat ko he siangpa tali ni kol ruk. Rual u ni kol khat.